Haza kuriya hari dangerous ahakuba omuriro gurimu niguza omu mashanyarazi. Nyowe nangyami n'esimu eri omu silent. Asumani nterera ndarahi nka Asumani? Asumani mumburize. Kandi kangye toza live. Yes abakutureeba abari bitu bankore media turi live egi eshaaha turi omu Kisenyi omuriro gwakwata In fact omu Kisenyi n'aha rubaju rwa bus park. In fact niiwe waaba nooruga omu bus park orikuza omu kijungu ahari Akiiki Nyabongo road oru n'orurembo orwa Mbarara omuriro gwaba out break Tikamanyire ekyagureeta kwonka abareebi baitu ba Nkore Media TV nibamanyisa ngu ekintu ekiri aha nikyerarikiriza. Abantu baafeerwa emaari, obudidi nainga shi obugutiya n'obugutiya bw'esente burimu nibusiisikarira aho. Ningyezaho kureebaho enyima aho ku turikuza kuba apuroodinga vidiyozi ezo abantu barikugyezaho kwihayo amamotoka. Tikamanyire gye kwonka nikireebeka ngu haine emotoka ezaahiirayo. Aho niho emotoka yaitu yaabaire eri. Haine emotoka ezaahiire omu muriro ogwo nigwo kuba nahika aha kare. Twahikaho omuriro gwabaruka abantu barimu nibarira. Nibarira nk'abaana nk'oku orikukireeba. Emaari erimu neeteera niiwe wenka waaba ori iwe waaba otiine n'eky'okubura. So egi ti garagi? Egi ni garagi. Nibakira kugurizaho embaaho. Nooshahurwa akatare hariho munonga kwonka nitugyezaho kureeba pooriisi yaarahika aho ngu tibayambaho kwonka buzima omuriro gukiine amaani maingi kukira akamotoka kamwe aku baija nako kuraaza omuriro ogu. Titumanya obuyambi obu barikuza kureeta obundi ahakuba titukabureebire kandi tukareebire eshuubi ningashi okuturaganisa kwona kugira ngu twine amatsiko gari aho g'amaani g'okugira ngu omuriro ogu nigukuraara speed. Ahakuba nituri aha sayidi z'oruguru Omuriro gurimu nigweyongyera amaani. Abareebi ba Nkore Media TV nitugezaho kubamanyisa kubareetera live updates ezirikuhapeninga omu Western Uganda Aha rubaju rw'ekyo niho hariho ekyo ekizimbe ekyabarya. Oruguuto oruturiho Oruguuto oruturiho n'orurikuruga omu baasi paaka rurikuza omu Kigwati. So pooriisi Nibagweta Akiiki Nyabongo road. Pooriisi yaagyezaho gye kubaasa. Nikyenda n'endiijo eije n'ab'omuriro boona babaase kwija bagire eki Abantu baayamba. abari ahaiguru omu pooriisi aba fire camp ninga shi abarikugyezaho kuraaza omuriro guteeremu bw'amaani ahakuba twine okwerarikirira kw'amaani. Omuriro ogu gwaheza kukurosinga DM, eshaaha sayidi yaitu hariyo ekisenyi hariyo geto z'amaani. Geto Geto. omuriro gwahika abantu abakufeera okwo abantu bariyo babyamiyo nimbagambira omuriro gwashuuma sayidi y'okwo abaami ba gavumenti Hariyo geto. fire abantu abakuraza omuriro Fire brigade. Fire brigade, fire brigade, aba fire brigade mugyezeho egi eshaaha kyaba nikibaasika mureete na helicopter muraze omuriro ogu ahakuba egi eshaaha omuriro ogu gwaheza kuruga Na n'abantu nibabaasa kwita stress. Kwonka mbara egyezeho egyezeho eshezi omuriro gwamara gukwaka bashemereire kuba nibafunayo omuntu. Okugamba amazima itwe twaba tugumire tukureeba of course turiho Twatugumire media nitureeba. twaba tugumire nitureeba omuriro gwatandika nka shaaha Baine nka one hour gukwaka. Not only one hour, almost 2 hours. Hari ebintu bankora media nitugyezaho kubamanyisa. Yes, polisi yagyezaho kwonka omuriro engyera ei guri aha sipiidi y'amaani tikwija n'akamotoka kamwe n'okuraza omuriro ogwo. Bagyezaho kuraza sayidi ezi ei barikureeba hariho omwirima ahakuba naho omuriro gwaburiho kwonka emotoka in fact yaabo yahika yapakinga. Yaaremwa. Yahika yaaremwa. Tikamanyire eki barikuza kukorasaho kwonka polisi neegyezaho eki erikubaasa nk'oku orikumanya ebya Uganda. Kwonka nitugyezaho kushaba abantu abari ahaiguru bareete emotoka batugyerezeho kuraaza omuriro. Kirewise, yo what's up? Incident nogira nka zitakwateramu omwicwa abaana. Incident ningireeba twagwerwa akagwe ekiro eki. Nitureeba n'ebizimbe bari oru eriyo neeza kukwata omuriro, Glory FM eriyo neeza kukwata omuriro. So tushobeirwe titukumanya Hati ekiraabe. yebuuze ngu okashoma omwarimu documents zaawe za za masters. Bakurosinga nituza kuba tutaine ky'okukora Ngo barakora ki? Ngo barakora twatiina kubyama. Kuko kutureebana n'abandi tuba omwira tukadanga. Mukareeba ekimwe town eriyo neza. Narunarozi twatumwine aho ahife omwaberazini na nogu. So it's okwera Mashoko abanza kitugambe kikuteeka. MC Mashoko. Mashoko yagira ati ekizimbe kyagira ngu ni siwe. Mashoko nakira kuba yine abakazi omu biro tukiriza yatakabyamira. Let's reka tushabe bambe, reka tushabe. Kugira ngu bakyererwa omuriro already gwakwasirwe revival. Kandi guri no kuza omu waya, so umeme tuyambe ihe amashanyarazi. Ningira ngu oriyo nooreeba. Eh, good. Ningira ngu oriyo nooreeba ngu ekizimbe nikigyezaho kuba nikitandika kukwatwa. Akuba amashanyarazi nago gagarete umuriro gukurikira amashanyarazi cyakiba ikindi kintu umeme umeme bagezaho kuripura, bagezaho kuripuriya tugaruka mu speed. So na polisi egezeho kubasika aba fire brigade. Aba fire brigade bagezeho munonga. In fact, abarezi tubakora emeri y'omuriro ahi mugureba gwakorosinga nigukira petrol station, gwakwata omu majuta ekikwereka city center na n'amahembe g'ente ninga kitimbo yitu ya akore Na banks byona biri banks sente by'abantu nibiza kusya. Banks sente z'abantu zoona niziza kusya. Eh. Ehe. Urareba. Hariho mobile money babalizemu sente zoona za sente. Mashoko abantu bitu bahona sente. Mashoko 200 Sente zitu zahona, sente zitu zahona, abantu bitu bahona sente ni tutu. Tuzakora ezindi. Konka polisi tuyambe kandi Zahona nakora sente zindi amagana. Nagura nawe amani Icyamani emotoka katsevinga abantu. hariya ruguru mwana ngoreba twaci Kiri no kubakwasa manya yahwire wati emotoka yahwire. tutakizerera ivu Polisi emotoka ya omuriro kuriya side abo yarwa. Garage mbayize motoka yitu mani mwabe neturomu. Hariho garaje, hariho garaje, hariho na parking, then kuriya hariyo ekibanda ky'embaho nano yariyo. Bitu emotoka yankore media nekira kurara omu bus park. Gyenda nayo tugiye tutware ayitware omuriro tukwase. Mashoko ishu aja ngo ekizibu nokireba oteki twaza kutaho oburyo kimwe noterera omuranga. Kwata motoka muhana garaji, motoka emumuro gwa Josa enyuma ekibunu buriya ruguru hariyo ekibaho ekibanda ky'embaho kandi zinka 10 zoona embaho zipangire zoona eshaaha ezindi zokyebwa omu sente zaasa ahu abantu barara, ahu abantu barara hoona haasa ayokyezemu abantu bashatu. Nishaba mazima gavumenti etuyambe harimu eyambarira omuriro ekigure nigwekora n'ekindi. Mwene nyowe aba fire brigade mugezeho omuriro gwashuma omu ghetto nituba twawa. Umuriro gwashuma omu ghetto yitu nituba twafa. Bwa ghetto nimubumanya. Bumustazi. Abantu nibagezaho abantu nibagezaho kubaasa kingi madimu bano. Ekintu kyaba KRDM. Abantu nibagezaho kwihayo emari yabo konka nibiihayo kakye bakusya na 0.001. Kiri hadi bikigumire. In fact, n'abakwiya yaba n'aba bari hano yaho umuriro gutakahikire sayidi ejo y'umukureba omwirima mwingi. Konka kuriya kuriya aho umuriro guri kine muntu wiyayo n'obuta. Kare mureke tutambure tu. Tambure kirungi umeme amashanyarazi. Abo n'aba fire brigade abakuruza aho abantu batakwata omuriro. Haruguru batakukwatira kafyu. Ekitukusingayo kutiina n'omuriro kw'amahembe g'ente yiitu. Omuriro ogwa gukwata emyenda yaabi kwonka amahembe g'ente gagume. Mwaka mwasanguka none muntabara. Ebyo n'ebigambo by'abantu buntu. Ebintu tubishemererirwemu. Abantu batuyambe bambi. Aba fire brigade gavumenti ya Uganda, fire brigade batuyambe turebe ngu twasorovinge ebyeshonga ezi. Ata enshonga Abasirikare bodaboda Batuyambe bari abantu bayamba abantu aba bafite ibintu byabo mazima ati babagarura usanga barire business garoni. Haza remember to subscribe, remember to subscribe. Ate ibintu byona byaza. Aho tweburiza ministry ya disaster preparedness nekora tomu. Omuri Mbaramano osha ministry ezo tizikanyiremu. Mbara erimu Kare mukonka gavumenti nakuturetera nebasa kubanetereza ekintu ky'abasikari. Twebuuza babakwasire orurembo nka Mbara bakarwasite ahabw'enki batakureeta branch ya ministry of disasters and preparedness ekaba eri eshanka egyo omuriro gukabe By the way, n'ebintu ebi bateeka aha ruguuto omuriro nigubaasa kurosinga gubikwatemu. So aba fire brigade bintu tuba bari haihi. So abareebi bankore media muyongere kusaba.